Adorang so tapuka parminggota, jumulo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Amen. Hurian itu hatta namarpungu dohita sadarion mamuji doho pasangapon tuhatai di parmingguon minggu palimahon dung Trinitatis. Tuhatta dibatasi tulusada ibana do nasay mangaramoti hita ganup tikki. Pinuji mane batasi tulusadai nasay manotong paradehon akan arikot di parmudota si ganupari. Topik ni minggutta sadarion manugun hita asa sudie hita makarikoton gumuruhon pangatusion. Saitangi homma hamu ale akanaha pengajaran ni sada ama jalarikoti hamuma gumuruhon pangatusion. Pinuji mane batas tulusadai ala ibana do napuna panuturion do hatoktongon ibana do napuna pangatusion do hagugon. Atong tapahibul marohatta mamuji doho pasangapon tuhatta marede mahita. Mar hite-hite guarni de bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni to di porbadia, na tumopalangi doho tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaon ni hapistaran, maruli hamalon ni rohana sumurung do sude akka na mangulahosa, ho do berita nai ro di saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata asi maroham di hami, aidang tarbain hami mabain manangaha,
molo soho dongan nami. Dibaheni, saleo madihami roha banua gijang. Asa tahu hami madibangi dohot mangula lomo ni roham. Sai dongani mahami. Asa mian hami di bagasan ho, doho di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata di hita minggu sadarion, imanata surat di pasalmen biddu 110 sada ayat 10. Biar mina Jahoba do permulaon ni habisuhon, maruli hapistara na sumurun do sude akka na mangula hossa, hot do barita nai rodi saleleng-leleng na. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaon na hobar tu patikmi. Amin. Marede hita. Tatopoti madusata na gudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asin niroham na gudangido.
Ale Tuhan di bata, saya asima roham mida sandok bangso nami. Hodo hapurusan nami nahu haposihami, lau paluhaun hami sian ragam ni parukilon na masa. Dung hubul sami ragam ni hamaolon ala ni kopi sapulusia. Tung hirim si tutudo rohanami nuaeng asa paulahomu ma bangso nami tu partikian na dumenggan. Asa lam ture perekonomian, parrohahon nang parangen nami. Jalarade gumuruhon pangatusion na hinalomohon ni roham. Ale Tuhan di bata, saya homa naman doa ni hami, leon ma pangatusion doot hagugon di hami. Ale Tuhan di bata, amanami na di benua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami, akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami, hasesani dosa nami i. Anong dosa damuai, inamadosae, asal dengan domuani, paso ng rohani. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalausium songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tu ahu, ay audo si paluaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Maredde hita. Hata ni debata turpuk epistel di minggu palimahon dung Trinitatis Sadarion, tarsurat di poda biduopat dibuhai senai sada sahat sia. Sai tangihon ma hamu ali akanaha pengajaran ni sada ama jalarikoti hamuma gumuruhon pangatusion. Ay poda na diga do huleon tuhamu, unang nung tadikon hamu patiku. Ay ahu pe simini ni damang doahu hasudungan jala anak sasada ni dainang. Jadi di poda ibana au, jala di do mando au, sai para teatehon ma akahataki, jala radoti akatonaku, asa mangoluho. Sai ehai hapistaran, ehai matutu pangatusion,
unang tung halupahon, jala unang tudali akahatani pamangaku. Unang tutadikon akai, asa diramotiho, saya holongi makai, asa dijaga na sidaho. Permulaan ni hapistaran, oddo. Tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok na niomom, tumuhor pangatusion. Sai parhamaul mai, asa dibatipun ho, marmulia doho baenonna, monomar persgatungan tusiho. Lehonon na do tu ulum bulang-bulang hasoluan, tupal na jagar situtu basa-basa honon na tuho, ima sahatna. Mertua doakan atau mangion hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Marede hita. Tahatidak ma hapor siaut tai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor saon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, idoama pargugo na suatu dosan, na tumopalangi tutopotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasajai, imana ditubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sa todi porbadia, andorang sahabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit di pamuhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanunuturu tung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot diasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing dihita Minggu Sadarion. Di damang do dainang selamat hari Minggu madihita rodi sude ruas ni huriata. Tabigi majo tikting di Minggutta Sadarion. Naparjolo tikting maragam. Guar ni Minggu. Guar ni Minggutta Sadarion. Ima Minggu palimahon dung Trinitatis. Jala topik ni Minggutta ima rikotima gunguruhon pangatusion, manang cintailah pendidikan. B. Pertangyangan sektor. Obar tu kondisi wabah COVID-19
nasubui matsohot tope sa tutikyon alani pertangyangan sektor tapatubama di bagas tabi. C. Naing marbagas tikting paduahon. Naing majaro pasu-pasu perbogason ma. Wilfan Manalu MPD, anak ni Amata Situa Dr. Andus Arifin Manalu, tubuh ni Nata Air Boru Sitindaon, ruas ni Huriata Sian Sektor 2A, Dohot Orwana, Ruth Beatrix, Agus Nesar Simanjuntak SKM, Boru ni Amata Situa SD Simanjuntak SH, tubuh ni Inata NMR Boru Silitonga SH, ruas ni Jemaat Khusus GKPI Maranatha Perumnas Batuonom, pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat, tanggal 10 Juli 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Rabu tanggal 15 Juli 2020 mulai pukul sia WIB, maringanan di konsistori. D. Surat pengembalaan napasapulu sadahon. Obarto surat pengembalaan napasapuluhon tanggal 20 Juni 2020. Ima manotopon permingguan mulai tanggal 20 Juni 1 tanggal 10 Juli 2020. Pertangyangan sektor permingguan godang tapatupa di Bagastabe. Alani pandemi COVID-19 nasomar sohot tope. Obartosi tabagajang mangusetiki ima saat hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020. Paduahon parhepengon. Taidama di laporan keuangan. Aka pilihan bulanan berpuluhan dot aka hamulateon. Dia akan naso masuk dope di tik-tik sadarion. Di hari Minggu nanang Roma di tik-tikon. Mauliate ma di ruas napasaton pilihan bulanan dot hamulateon perpuluhan dot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabay tuhata ma pasu-pasuna dihita saluhutna songonima tikting dihita di bagasan sadarion martangi yang mahita di bagasan elek uduk ni roha roro kami tujulom Tuhan ima nang diliak kodo di hami hahipason sian minggu-minggu na lewat sahatu tikyon huboto hami do Tuhan dang alani gugu nami dang alani pikiran nami manang alani malo nami alai holan asi dohot dengan ni rohamdo na mangiring-iring manugu-nugu hami tolhas sahatu saunari. Tuhan nakpe tutaki akan nenengro toktong doramutonmu hami tugu-tuguhonmu hami manang di dia pe hami mangalaka nunga hubege hami tikting di bagasan sadariot Tuhan ima nanaing pamasu-masuon anak ni Huriam ima Wilfan Manalu MPD anak ni Amata Situa Dr. Andus Arifin Manalu tubuh ni Nata Air Boru Sitindaon Dohot Orwana Ruth Beatrix Agus Nesar Simanjuntak SKM Boru ni Amata Situa SD Simanjuntak tubuh ni Nata MR Boru Silitonga SH anggiat ma pamasu-masuon na badiai berlangsung dohot dengan Tuhan asa gabe rumah tangga nauli asa gabe rumah tangga na dengan halaki di tonga-tonga ni keluargana lumowi di jolom Tuhan di boto horo sahatu sadarion nasa buru pehami melaksanakan permingguan di bagas joro namion alain ang petong di sebagas nami kami melaksanakan permingguan toktong memparbadiai permingguan itu Tuhan torangi nak pikiran nami asalam huat tusi kami hodo Tuhan nami satu kinai nang bigyon nami mabarita nauli napi na saat ni amang nami
Ama Panres Pendeta Martin Manulang STH MTH MM ajari ma amangi asalom takas boy di pararat suri kabarita tutong-atongan ni keluarga, tutong-atongan ni masyarakat, lumobi tu hadapanmu Tuhan. Pahipas ma amanami Pendeta Resot, pargugui asalom rarat berita nauli tu sadok pertibion. Tuhan, aka program ni huriam, na sedang berlangsung Tuhan, toktong do, Tuhan hupasahat kami, anggiat boy tolhas, songon na pinangido ni rohanami. Atong posdo rohanami di ho Tuhan. Hodo pangaluluan nami. Marhiti anakmu Yesus Kristus. Sesama dosa nami. Martangiak kami tuho. Amin. Marede hita. Dameni debata na sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Barita nauli di mingguta sadarion, minggu palimahon dung Trinitatis. Imana dienit sian Evangelium Lukas bidu onom. Ayat 30 sia sahak rodi ayat 42. Takasma tapai hutihut, hujahama dihita. Jala di hata hodo nang upamaon tunasida. Tung tartugu nama pitung ma donganna nama pitung di dalan. Da rap targudung ma nasida duasa. Dada sumurung sisean sia guruna. Naung sun denggaddo ganup molo doson guruna. Ahama pola pa bereng-berengommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia na sa tiang na di matami dang dia toiho. Tung dohonommu ma tudongammi wa huupat ma jolo silbak-silbak na di matami anggia. Hape na sa tiang na di matami dang di idaho. Ho pangasi. Jumolo ma upat tiangi sian matami. Dung pei asa pikirommu manang beha pangupatmu di silbak-silbak na di matani dongammu.
ido sahana. Hurian itu hatta nahi naholongan ni tu hatta Yesus Kristus. Ganup jolma adong bedo hahuranganna. Ganup jolma adong bedo halubianna. Dang adong nasi kop dingulu ni jolmao. Manang ise petaho. Saya dong do hahurangan dohot halubianna. Di hatiha marsikola hami di siatar. Adong do dongan nami sada mahasiswa nama pitung. Jala maceringgas dua bana marsiajar. Di sada tiki lau dapo ma ujian semester. Jala sibuk do sudi marsiajar. Alai di hatiha marsiajar hami pitor mitok lepu. Ujung nadang bobi hami marsiajar. Alai ibana nama pitungi macai tenang do ibana marsiajar. Ai sopola iko merlepu ibana tong marsiajar. Holan madada piro tanganna marsiajar ibana. Ujungna gabi tumibbo ma putenna nilaina sian hami. Alani i nang peta ida adong hahurangan ni dongan belum tentu dang adong halubianna. Alani sian nama muhaina kin hudok sudedo ganup jolma adong hahuranganna adong halubianna. Alani i dang boi neang rohatta tu manang isepe ikon argado bahenotta akkadongatta manang songo dia pe hadirion ni ibana. Amu kadongan di bagasan ngulutta si ganupari molo jojo taida masa aka perbeda-bedeu totu ala niaha doi masa hagu turun ima ala masa dodisi ima aka pangalaho na mamitori diri. Pangalaho na mamitori diri. Dia na mamitori dirion. Mamitori diri lapatanna membenarkan diri sendiri. Holan mamereng hahurangan ni dongan. Apalanakin dijupangi perguru maluau. Ala hubay kami do saya ada kewajiban tu akka perguru malua. Ala belajar online nama kami terus. Ganu minggu diwajibkan ibadah minggu di rumah dan diberikan bukti foto. Siapa yang tidak beribadah dikeluarkan. Keluar kami memang napi gahalak. Nakiro may ibana. Idapot to now. Minta maaf amang. Udah tahu kekuranganmu. Sudah amang. Tapi amang ini mana? Tapi amang adanya kawanku berapa kali enggak gereja dia. Ina, au matong. Itor dibereng do hahurangan di donganna dang diida hahuranganna. Anggo hahurangan di dongan nai. Dia mah nanidok ni ibana di sini. Ibana naing manigati hahurangan ni donganna laho makukubi hahuranganna. Bukan aku saja, ada yang lebih gawat. Terima no. Akka pangalaho nasi songonomma na ginuwaran ni Jesus ima akka pangaci. Ima
nanidok na ditur pohon ayat 42 ho pangaci orang munafik. Hidok dongan kepanjangan munafik adalah muka Nabi pikiran kotor. Buhina saya songo siapinan ala yang pikiran na corbutan. Omma akana munafikon. Alani di paingo Tuhan Yesus tuhita jangan menjadi orang yang munafik. Unang gabi halak pangaci. Holan nang mamering hahurangan ni donganna. Alai dang diida. Hahurangan ni ibana. Asam molo taida songod dia do halak asa do sian pangalaho pangaci. Di Matius 10 ayat 20 sia di dok Tuhan Yesus tiru hamu mau. Nalabok duau jala naserep marroha. Belajarlah kepadaku karena aku lemah lembut dan rendah hati. Nalabok duau jala naserep marroha. Alani i halak naserep marroha ima namanadda hahuranganna. Namanadda dirina. Rade majalo si paingot. Jala dang marsi jugul. Ido halak naserep marroha. Jala ido diigil de batasya kita. Asa gabi halak nalabok. Dohot halak naserep marroha. Namanadda hahuranganna. Natangi dia kapoda. Lumobi di hata ni debata. Alani turpuhon paingotok kita. Asa tapasiding pangalaho nagirgir mamereng hahurangan ni donganna. Ido nanidok na di bagasa turpuhon ayat 42. Ayat 41 dan 42. Ahama pola pa bereng-bereng ommu silbak na di mata ni dongamu ia nasa tiang na di mata mi dang dia toiho. Molo adong tiang di jolo ni matata omma tiang nebel go. Mola pala jonok kita tu tiangi. Boy do berengot tamang naha. Detung boy dah. Tiang nebel lagi apala jonok buti. Ido na nidok na diturpuhon. Molo di jolo ni tiang hukup do pamerengan. Alani i di patudus mai tu halak nama pitung. Dang boy berengon molo nung ngarong tiang jolo ni babuti. Halak nama pitung noi. Alani i halak nama pitung ima halak na sai holan mamereng hahurangan ni donganna. Songod dia may iba na mamereng hahurangan ni dirina. Molo say holan hahurangan ni donganna. Nasay dipasigat-sigat. Omma pangalaho na dihasogohot Tuhan Yesus. Songon si boto surat dohot halak parisei. Nasohea manadda hahuranganna. Ima akka pangacino. Molo taida di Matius bidu onomi namartangiang ima halak pariseinon. Alai Tuhan ibere kodo haburjokkuin. Burjuhia duau dak songo bayanin si calo bewan. Anggo tangiang nasi tong halak pardosa alai Tuhan dang taman yanau. Roto rupamu balgai situ tu dosakku. Ido dohononna dang gabe hahurangan ni donganna. Sai dipasigat-sigat. Alani si pada odo akka bako nasi songonon bolo dihatan waingot didok akka halak na negative thinking. Sai holan naroa dipikiri. Ido halak na negative thinking. Bolo ibereng ngetor narwane dibereng.
Jadi mau luarong dongan say holan mamering hahurangatta erwa maho seninda kan besi holan narani ba madibere dakya nauli nadinggan ngai ko si pareso ni sa sitong na ngai ko perlu periksa ino nahurang ni dongan na ido na say holan na di paidaida ay molong nga songoni pangalaho nga songoni bakko aha manaro perbedaan na manaro dangadong bedisi dame dangadong bedisi sonang ni roha alani i asa dao hita sian pangalaho na si songoni tadda madirim dohot asini roha ni debata. Di Lukas 6 ayat 36 dipanggil Tuhan Yesus do asa gabe para sini roha hita. Songon amamuna para si rohai. Dipangiduan ni Tuhan Yesus asa gabe para sini roha hita. Di Lukas 6 ayat 36 adorang sotur puhon ima nanidok na disi asa radi hita peluahon dongatta sian ragam nyaka hasusaan sian ragam nyaka bobanna moladong utang ni dongan totu anggo parasi ni roha hita gararota mai anggo adong boban ni dongan anggo adong hasusaan ni dongan molo parasi ni roha do hita songon tuhani ikon urupatta na sida, ikon paluota na sida. Jala olo hita mangalehon, marsilehon-lehon. Halak nasay manguhumuhumi, doho mamereng hahurangan ni donganna, daudui sian roha nagabe para si roha. Daudui sian pangalaho nagabe para sini roha. Para sini roha ima parbue ni panadaudui. Para sini roha molo adong dui takas di dirita ima parbue ni panadaun di asini roha ni debata natajalo di bagasang ulutau. Jadi mola sido rohata di dongata adong rohatta mangurubi masih lehon memang natakas dohita manadda babua saluhukna na adong dihitaon ala ni asini rohani debatadoi di bagasang ngulutta gabe ukap rohatta laho marsi lehon jadi dada ripe holan nama jalo ita dada ripe holan nama jalo alai tajalo siya tuhani talehon nang tuakka natalup si urupatta alani marhite-hite turpuhon adong tolu na ingkon takas si odol honon na parjolo ima asa unang tubuh dihita roha na manghumi roha na manigat-nigat hahurangan ni dongan na parjolo gabe parholong ni roha mahita gabe parholong ni roha mahita ay molonong nga miyan holong ni roha dihita gabe makilala mahita songod dia borak ni halak na marsitaonon songod dia borak ni halak na marutang gabe olo mahita paluahon ibana sian utang nai songonido Jesus na makilalahon borak ni dosa tei ala ni holong ni tuhatay nang peborat na ikomate ibana alay ni ojar ni holong ni roha radido tuhata Jesus sumiyaho dirina ala ni hita pe songon akasi huto Tuhani hita iko gabe parholong ni roha do hita songon Kristus tuhatay napaduahon
marhite-hite turpuhon di pangidotu ita, dede holan mana lo sehon utang kewajiban ni halak na persea. Mana lo sehon. Alai tung utang tado moloso tasesa dosa ni dongata. Dakolan hulang salnai kewajiban ni halak na persea dakolan asa salese alai utang tado molo so tasalpuhon molo so tasesa akka hahurangan ni dongan manang hasala ni dongan marudupok kita. Ala di gabe tubuh ma akka parsauran na dinggan di akka nahurang na selaun nay. Patuluhon. Marhite-hite turpuhon di pangidodo tu hita asa gabi halak nama nadda asini rohani Tuhani hita. Nama nadda asini rohani Tuhani. Dia ma aka asini rohani Tuhani di ngulu tau. Dakka bilangan. Asini rohani Tuhani. Ay mulu mangulu hita nuaing. Mulu tarimang-rimang ala ni burjuta runuaing. Itu dia ma burjuta. Mulu bui hita nuaing hipas. Ala ni burjuta ma daw. Alai tung ala ni asini rohani Tuhani. Ala ni molo manadda do hita di asini roha. Babuwa sudengo luton holan ala asini rohani Tuhani do totu sai makilala mahita sai marnahurang akka pabahenata maredupon akka dongata bahen sangap digoar ni Tuhaninu. Alani di na sai jojot tubuh pangalahwe manigat-nigati hasalani dongan boy dohonota na hurang pistardo si songoni. Tidak memiliki kecerdasan. Ketika kita hanya melihat kelemahan dan kekurangan orang lain, itu bukanlah orang yang bijak. Bukan orang yang berhikmat. Alani songon edeta neneng sedehonota dung sai jami tahun 272 ayat 2 naik kopi star asa pistar hita manadda dongata asa pistar hita mangetusi dongata unak kolam mangumi hita naik kopi star dapotto Tuhan naik kopi star mangetusi dongamu naik kopi star laomar pabahena tu dongamu dapotto Tuhanmu jala nasa na hurang sai buat tusi dia na hurang tabuat tusi jala ikon sai uduk dohita huhut marsitiopan tuhatani debata alani pauduk maroham pauba maroham dijolo ni debata asa debata na mangarajai rohat tanguluta asa terbek kita mangulahon lomo ni rohani debata di bagasan mulut tahun. Songon topik ni mingguta rikotima gumuruhon pangetusion. Rikotima gumuruhon pangetusion. Asa bagas pangetusiota taringu tunguluon marsiajar ho tu debata uduk paserep roham dapoton Tuhanmu. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan mauliate situtu madiho las rohanami di holong ni roham di paingoto hami di akka pangalahonami nasay jut holan mamering hahurangan ni dongan nami. Alaniyo Tuhan dang tamahami dia dopamu
Alani Tuhan sai marpamuati maroham midahami pardosaon. Rohami tujulum di bagasan uduk doho serep ni roha. Sai salpuho Tuhan akahahurangan nami. Alai pargogoi mahami asatung takas pangetusion nami mangetusi sude pabahenamo di ngulu nami. Mangetusi akka parange na hinalomohon ni roham si ulahonon nami. Alani sah diho mangulu nami Tuhan. Pasu-pasu masude ruas ni huriam. Natongon patu paparmingguon di bagas nabi. Homa Tuhan mamasu-masu. Homa mangguhi las ni rohanami. Pasu-pasu pargugui pamareta nami. Asa tung bagas nang pangatusion na sida. Mangaranap na masa di portibion alani kofi saplusion. Molo tung godang pihak kapangguturi. Molo tung godang peholan na manigat hahurangan ni pamareta nami. Sai pau bamaruhana sida. Asaboy demak sonang bang sonamion. Atong sah diho mahami Tuhan. Tangihom mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laus tapasahak ma piliatta. Tatangyakom mapiliata Martangyang mahita. ali di bata amanami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauni utus.
Upasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uwag na hutus di jalom. Pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajaw mo di tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami kudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gicang sai pinarbadia maguar. Sai Roma harajom. Sai saud malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gicang. Lehon matu hami sedarion hangul siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihut tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dokpakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutotim. Di hamuna kamanami do inanami napo sebelum remaja nang aka sekolah minggu be. Sian hami bangulan ni huriatta di HKBP Resort Tanjung Sarion Pasahaton. Selamat hari Minggu ma di hita saluhukna tuhatta ma mama sumasu doho mangaramoti hita. Horas.